Nshuti bagenzi na mwese muduteze abiri turabaha ikaze muri kino gice c'amakuru makuru yaranze inondwi. Ayo mu Burundi tuyahereye kuri zino ngendo umukuru w'igihugu amaze iminsi ariko arakora ahashikiriza abanyagihugu baburumatari bashasha b'intara zitanu zigize igihugu arizo Bujumbura, Gitega, Buhumuza, Burunga na Butanyerera. Uheruka guhabwa amabanga no w'intara ya Buhumuza mu buseruko bw'igihugu Perezida Yaranze ndayishimiye asaba abo batware gushira imbere iterambere. Intara yose twifuza yuko izokwama yifitiye ubushobozi bwo gutera imbere, gukora ibikorwa vy'iterambere. Amahera yahora akoresherezwa mu migwa mikuru, amahera y'ubushikiranganji. Ubu dushaka yuko ubushikiranganji bwose buzokwerekana amahera azokora mu ntara iyo ariyo yose, hanyuma buce bugena ubuyobozi buserukira ubwo bushikiranganji. Ubwo buyobozi bujejwe gushira mu ngiro iyo migambi y'ubushikiranganji bakoresheje amahera azwi. Bivuga yuko rero ingeri ntazigiye gutunganywa nuko hazoba hariho ubuyobozi, nta bushikiranganji namwe butazabwibona mu ntara. Buramatari ajejwe guhuza ibikorwa rero vy'ibisata vyose vy'igihugu bikorera mu ntara. Murumva yuko agiye gukora igikorwa kitoroshe, kuko kare ivyo bisata vyahura umenga bikorera mu bushikiranganji kandi biri mu ntara hagati, umwaka ugahera atana kimwe bashobora kwerekana bakoze. Mugubu kubera ubwo butegetsi bw'igihugu buzaba buri mu ntara, ibisata by'igihugu bizaba biri mu ntara, turizeye neza yuko bazokora neza. Ni muri iyo ntumbero mbere n'abashinga amateka twumvikanye ko tugiye natwe kwisuganya tugakora ukundi gushasha. Abashinga amateka bo mu ntara bategerezwa kuba bagize komite y'iterambere ry'intara kugira ngo bakurikirane ko ibisata byose by'igihugu biriko birakora neza mu ntara yabo. Ivyo nitwabishika ko turizeye neza yuko iterambere ritazoteba, kuko imigambi izoba yigirwa mu ntara ikongera igakorerwa mu ntara. Musitanteri ubu vyumva, musitanteri we ni ugiye kuja imbere y'abene gihugu atacuha amaboko, n'abene gihugu bawe ntaco bazoha amaboko, kuko bazorabira kuri wewe ico ukora. Umukuru w'umutumba niwe uri akarorero, banza ukore ico gihe n'abene gihugu ku mutumba wawe bazokora. Abene gihugu n'abantu bakeneye ko ubereka inzira bakurikira umwongo uhuma n'udahuma. Hariho indongozi zicara abene gihugu bakiyica zibona, abene gihugu asanga ariko banywa ibiyayuramutwe kubera babuze indongozi zibereka yuko bariko bariyahura babona. Kuva ubu rero indongozi ntimwemerere abene gihugu ko biyahura mubona. Mugwanya akajagari, ahari indongozi z'ukuri nta kajagari kahaba. Abantu bashira hamwe bose bagakora babona iyo baja. Burumatari mushasha wa Buhumuza avyumva nka nkama. Twebwe turi kumwe n'abanyabuhumuza tuzogerageza kugendera mu ntumbero mwaduhaye, tujane twese mu iterambere atawusigaye inyuma. Turifuza yuko ibuhumuza urugo rwose rwomenya yuko rufise igikorwa mu mbona kazoza y'igihugu c'u Burundi, aho twifuza ko abanyabuhumuza bamenya ko igihugu c'u Burundi ari urugo rufise serugo arubazwa ari mwebwe nyaricubahiro muvyeyi wacu. Natwe abana dutegerezwa kugira ico dukoze kugira ngo urwo rugo rubandanye rutera imbere nk'uko mwamaze kuducira umurongo na kare wuzi yaja ntazimira. Yamara naho biruko abahinga mu by'ubutunzi babona ko impinga ikiri ndende. Faustin Ndikumana atwara shamwe Parsem n'umwe muri bo. Akarusho ntikarigaragaza kuko ntituzi gituma vyaje gutyo, nakubwiye ko ntikaraboneka, habwo no gukora kugira kaboneke. Nari naguhakaro ko bamwe batumva ngene bahora batwagwa bagiye gutwagwa hari none iyo komini izobazanira iki, iyo zone izobazanira iki, intari izobashoborera iki. Urumva mu bisanzwe ku karusho ntitukazi kuko sinabanyagihugu babisabye bavuge ngo bagiye mu manama ngo dushaka ko intara zaguka. Murazi ko kera ibintu abanyagihugu bahora bisabira
tusavye ivyaja mu ntuze mu barundi bahora basaba kwinta bahora par exemple ati Mwaro yiduhe ibe yiduhe province duhe Rumonge ibe nabigeze bakudushaka i province yagutse niniya urumva rero basa batabwo duhe province twegere twe nta kuvuga ngo dutwagwa imurambye duhe Mwari ibe province natwe duhe Rumonge nta gutwagwa ibururi urumva rero mu barundi basanzwe ivyo niyo vyari bibarimo ubure bigiye kwaguka nukumenya ati akarusho kagira kaze nakahe bakiteguriye aho rero bica biza tuti none ya komine nshasha nini ishoboye iki murantegera iyo zone ishoboye iki iyo ntari ishoboye iki uburyo bayihaye bungana gute bukoreshwa gute nivyo rero bibaza naho zo turavuga tuti defi zirahari kuko urumva bahora bavuka mu ntara ya Ngozi bitwa ko bagiye gusangira ikomine tuvuge nka Ngozi bagiye gusangira intara ngo Butanyerera urabona ni ibintu bihinduka byahindutse si nibyo gusa urumva no muri circonscription y'inzego za leta zimwe ari nko mu butungane mbega ama grande instance akoreraho ubu canka ama parquet ibyo byose bya DPA yahora ku province ziragabanijwe ni ibintu byinshi yahora nka direction provinciale turagitire dore revadishika gute DPA yo muri education duga mu ntara hanyuma ya makomine asigaye acagira ni DPA yo mwizone izociza nayo sinzi ko mubona yuko ni ibintu kandi urano ntibyiteguye neza uko muri administration biracamize kumwe kwa kera kandi twamaze kwinjira mu yindi shasha procureur acuva ko twara nk'intara c'ibitoke gasanga aracatwana handi mugabo procureur wa Butanyerera ninde procureur wa Buhumuza ninde umva ibirahinduka byaba ni gipolisi ni region ni provincial watwara he urumva baracari mu vyakera muri administration kandi twamaze kwijira muri bishasha ibyo rero nivyo biguma bisanga biriko birajuragira cyo gituma rero byotegurirwa hamwe neza bikajana kugira wa muzanamenya tuti cyo nahora ndondera ndagikura ha nimba nahora ndondera attestation ndayitora mu gagaruka cumwira ngo yende kwitora imutimbuzi urumva ahubwo je nkamva ko ngira nduhe gusumba wese wayegeje muri zone ico wise zone wagihaye inguvu zingana gute chef de zone amuhaye inguvu ingana gute mu mategeko do création utsimuha izindi nguvu kuko nibi birajana na cadre juridique nshasha tunamenya tuti inyungu iraje kandi akabirya karaje mu gifaransa bita valeur ajoutée irihe la valeur ajoutée irihe ni commune ne hora ari yigenga ne rero nka mahera ava hejuru muri za phonique na yava hasi ahubwo nukumenya ati yo toni bahaye commune vy'ukuri juridique mabayihaye uburyo bujanye babujanyeyo muravyumva planification y'ukora irabishobora bishoboye abakozi babikora babijanye nze barabishoboye ikibazo kira nivyo twatuti bitegure ku buryo bidasubira uca bimera nk'ibyari bite ko politique nationale de la décentralisation yari yatangwe muri za 2008 urabiza yatangwe muri za 2008 bava abakomine iterambere abantu bitorera indongozi makomine ati kigafurizo kirafasha makomine ubu rero ko yabaye manini bivuga tuti Butanyerera barayihaye bije ravuye hejere muri Butanyerera mucura bareka passage do Butanyerera uburyo za internet gene bikorwa barusere ngene bizoba controle nibiki byose ukarakuba biteguye ku ntara kugira bwa bushobozi mu ntara bushoboke uko hejuru honyene n'ubushobozi bwa ministeri ntibwari kirenga hamwe capacité de l'administration turabizi nukuradone ibyo byari biguranira hejuru biteguye neza hasi ko bizokorerwa mu bushobozi bukwiye canke nibatamure kuvogerwa kubera hasi horoshe ega no kubitegurwa asanga ati kumbure mustantera aroroshe afise uburyo biroroshe kumworiyanta kumugira iki naho nobandi usanzwe gusumba iyo birahejuru ibyo byose nivyo kwiga neza kugira bizane akarusho ibi tuvuga no kugira babitegure neza
abantu bavyakompaye twese tubijanemwo ntibibe ibintu vy'umugwi w'abantu canke biguma muri politike gusa. Urumva ntitwoguma tujuragirika ngo twagiye turagarutse, wagiye shika ushikane shitsa iryo sezerano rishitse kandi riza n'inyungu. Naho duhagaze mu bisanzwe tugende mugabo dushitse ntibigume muri politike gusa. Ikintu twanka nuko ibintu bigwa muri politike cyane cyane, abantu bavyumvira muri politike gusa. Twahinduye bituzaniye ibi banaka bagiye kubanome bagaca bagezaho bakabona amabanga bagiye kuronka bahinduriwe bagize gute. Urumva habwa usanga rero ya nyungu y'umuntu muto muto iragiye. N'ubushobozi n'uburyo n'abakozi babikora n'amategeko bahawe. Wewe ati butanyera bayihaye ubushobozi bungana gute? Irafise biji kwiye yo gukora ibikorwa by'iterambere. Abakozi bayikorera muri butanyera bagitutambere barabishoboye. Amategeko bakorera ko arakwiye kugira bitsanzure. Iga nivyo nico gikuru hajya n'uburyo na capacité technique na juridique. Iyi ni nkuru yamaze iminsi ivugwa n'ifungwa ry'umwe mu bacungera ubutunzi bw'uwahoze ari umushikiranganje wa mbere Arengiyome Bunyoni amaze imyaka irenga ibiri afungiwe mu ibihoro rikuru rya Gitega yagirizwa gushaka gutembagaza inzego. Uwo nawe yamufasha kugura amazu hirya no hino mu gihugu akanamuronderera abapanga ayo mazu. Uwundi yafashwe agafungwa n'umumenyeshamakuru w'iradiyo y'igihugu RTNB Marius Muhigwa yoba yagerezwa n'igipolisi kunyuruza amafaranga y'umunyagihugu akoresheje urugeri nk'uko bivugwa n'igipolisi cy'u Burundi. Yamara wewe arabihakana. Tukivuga ayo mu Burundi, ishamwe mpuzamakungu ONU ryatewe impungenge n'ihonyangwa ry'agateka kazina muntu ribandanya kuba mu gihe umukuru w'igihugu yaritezwe ko azoteza imbere agateka kazina muntu asigaje imyaka 2 ngo ikiringo ciwe ca mbere gihere. Umuhinga wa ONU kuvyerekeye Uburundi, rapporteur spécial Gaeta Zongo, umunyaburukina Faso, we n'abamufasha baheruka gukora raporo yerekana ko abantu barenga 200 bishwe guhera mu kwezi kwa mbere kuno mwaka. Kuri abo hiyongera ko abafashwe bagafungwa abandi bakaburirwa irengero. Ico cegeranyo kinavuga ko mu matora y'abashinga amateka n'abajenama b'amakomine aheruka habayemo ihonyangwa y'agateka kazina muntu hamwe n'inkingi za demokrasi zahonyanzwe. Mu Rwanda ayahavugwa ahanini n'impunzi zakiriwe hagati mu kwezi guheze ku 8 bavuye muri Amerika. Bose hamwe n'indwi umuzo wabo ukaburi mu masezerano ico gihugu cagiranye na leta zuzumwe za Amerika yo kwakira abimukira barenga 250. Bane muri abo baramaze kwemera kuzokwibera mu Rwanda, abandi 3 bashaka gusubira mu bihugu byabo no bitaramenyekana. Umuvugizi wa leta Yaranze Amakuru yavuze ko ayo masezerano agamije gufasha isi guhangana n'ibibazo by'abimukira babandanya kwisukira Buraya, Canada na Amerika. Yindi nkuru yerekeye ikoreshwa ry'indege zitagira umudereva ariko nini zitwara abantu. Ni mu gihe hari hasanzwe hari n'utundi tudege duto dukoreshwa kwa muganga mu gutwara imiti n'amaraso hamwe no mu gucucagira imiti mu mirima cane cane iy'umuceri. Umukozi mu kigo gishinzwe indege za gisivile mu Rwanda Rusanganwa Melissa asigura ko izo ndege zishobora gutwara abantu mu ngendo ndende canke bamukera rugendo zitwa drone ariko zikaba ari nini zikashobora kujamo abantu bashika 4. Ico gikorwa kiracari mwigeragezwa ariko zatanguye kuguruka nk'uko Melissa yayigurukiyemo ubwa mbere abivuga. Tubikoreramwe cyane turabyumva, tubona n'ahandi hantu mu bice bindi byo mu bindi bice bakora ama tests. So kuba babikorewe mu Rwanda ni ikintu ngewe mbona nishimiye cyane as a person. Hamanono as a country, as a community, I think it's something that will be helpful in terms of use cases. Cyo twakwita use cases. Twarimo turareba ibyo batubwiraga mu bindi bihugu, hari icyo bita sightseeing bikoreshwa muri tourism. Ikintu nk'iki ngiki cyashobora kuba ari ikintu cyakoreshwa in that sense. So the flight nari meze neza, numvaga hari safe. Twabanje baduhereza amategeko tugomba kubahiriza imbere ko tujyamwo. Actually batangiye inspections kureba nimba indege imeze neza.
hanyuma birangiye baduhereza safety measures zo kugumana turi mu ndege, amabwiriza yose ukuntu flight igomba gukorwa kugeza igihe tuza kugarukira ku butaka. Igihugu c'Ubufaransa caranse guhamba Prote Zigiranyirazo, umwe mu bahoze bakekwa ko ivyaha vya genocide aherutse kwitaba Imana. Uwo mugabo w'umunyarwanda yari yaciriwe gufungwa imyaka 20 na sentare mpuzamakungu yaciriweho u Rwanda TPR yarusha kubera uruhare yagize mw'ihonyabwoko ryakorewe Abatutsi muri 1994. Yamara mu mwaka w'ibihumbi 2009 yahavuye yambikwa izera muri sentare y'iyungururizo, ingingo yatewe ivyatsi na leta y'u Rwanda hamwe n'abacitse kw'icumu kubera babuze ibihugu bibakira. Abagabo Prote Zigiranyirazo na bagenzi we 12 bahavuye baguma iyarusha muri Tanzania, mu nyuma bajanwa muri Ghana aho Zigiranyirazo yaguye mu mpera z'ukwezi guheze k'8 kubera umugore wiwe n'abana 2 bari mu gihugu c'Ubufaransa. Ikiziga ciwe cajanyweyo ariko leta y'Ubufaransa muri komine ya Orléans yanse ko ahambwayo, vyasabwe n'amashirahamwe y'abacitse kw'icumu mu Rwanda. Ingingo ya sentare mu Bufaransa ivuga ko haba imigumuko n'imidugararo bigahungabanya umutekano. Uyavukana n'umugore wa Juvenal Havyarimana yahoze ari umukuru w'igihugu c'u Rwanda ntawe uramenya aho azohambwa. Muri Kongo inkuru ikomeje kuvugwa cane ni ya General Olivier Gasita, umunyamurenge yari yarungitswe mu ntango z'iyendwi gutwara intara ya gisirikare ahitwa Uvira mu buseruko bwa Kongo, hamwe mu gace katarafatwa n'umuhari M23 ariko gashobora gufatwa umwanya n'umwanya nk'uko uwo muhari ubivuga. Yehe Gasita agabishama hoshi, Gasita tafichama na mbinguni, labda ashuke kuzimu, hapo hatutamtafuta tena, lakini hapa hivi kwa muda huu amepita. Abanyauvira baramwanse bavuga ko ari umunyarwanda, ari umututsi kandi ko ari umuhemu, ko atamutekano yobagarukanira. Abakongomani bo muri Uvira bavuga ko badakeneye umututsi iwabo. Pale ndo anaingia na hapa sasa tunamuona, hiyo ni kweli. Na labda Wanyarwanda tunapenda tuwataarifu kwamba ndugu yenu hapa anawekewa alama kweli. Tulina yehe mpaka mwisho agenda hamwa koloneli Kashage Kalemi onowe Kinyarwanda, koloneli Mugema hajabukira mumenye ko kisi kwa muzaza tukoli yiji na koshi kwa gabera muno. Ibi vyatumye M23 natwigwaneho umuhari ugwana w'abanyamurenge isubira kwibutsa ko ugwanko rw'ubwoko bw'abanyamurenge n'abatutsi muri rusangi rwarenze urugero. Igisirikare cavuye kimuhamagara kuko yari mu mayira abiri kugwana n'umwansi ahanganye n'igisirikare hamwe n'abanyagihugu yaragiye gukingira batamushaka, akavuga ko yari kwicwa n'uruhande rumwe canke urundi. Constant Mutamba yahoze ari umushikiranganji w'ubutungane yarakatiwe gufungwa imyaka 3 akoreshwa ibikorwa biruhisha hamwe no kwakwa uburenganzira bwa politike gutora no kwitoza mu kiringo c'imyaka 5. Uyu mugabo w'imyaka 37 yaramaze igiherekana ko ari inkundu wakazi kwa President Antoine Tshisekedi, yagirizwa kunyuruza imiliyoni 19 z'amadolari ya Amerika zari zigenewe kubaka ibohero. Mu bihano yakatiwe yategetswe kandi gusubiza ayo mafaranga. Turangirize mu gihugu c'Ubuganda ahavugwa cane ifungwa rya Kiza Besigye yanse kwitaba ubutunga n'umunyepolitike amaze amezi arenga 6 afungiwe Kampala. Yafatiwe i Nairobi muri Kenya yagirizwa guhungabanya umutekano w'abanyagihugu b'abanya-Uganda. We bavuga ko azira imvo za politike kanatsinda ntavuga rumwe na Yoweri Kaguta Museveni bazohangana mu matora yo mu ntango z'umwaka uza. Ico gihe Yoweri Museveni akazoba kwinjira imyaka 40 atwara igihugu c'Ubuganda. Pierre Clavin inkuru nayikunda bashikiriza ano makuru yaranze inondwi. Ndabakengurukiye mugira amahoro iwanyu.